Merhaba arkadaşlar. Hepinize mutlu, huzurlu, bereketli bir yıl diliyorum. Bugün bademde verimli kavramı üzerine konuşacağız. Hiç kuşku yok ki bahçe tesis eden herkesin en temel motivasyonu para kazanmak ve bir bahçeden elde edeceğiniz kazancı etkileyen iki temel faktör var. Bunlardan birincisi hasat miktarınız, bahçenizden ne kadar hasat elde ettiğiniz. Diğeri de hasat ettiğiniz ürünleri hangi fiyata satacağınız. Hasat miktarınızı etkileyen en temel faktör bahçenizin verimliyken satacağınız fiyatla ilgili ise en temel parametre meyvenizin kalitesi. Ancak çeşit seçimi yaparken aynı anda hem verimli hem de kaliteli meyve sağlayan çeşitleri bulmak çok zor. Verimli ön plana çıkarmış çeşitlerde meyve kalitesinden taviz verilirken meyve kalitesi çok iyi olan çeşitlerin de verimlilikle alakalı problemleri olabiliyor. Ve bu alanda iki temel yaklaşım var. İspanyol modeli ve Amerikan modeli. Bundan birazdan bahsedeceğim. Buna geçmeden önce bademde kendine verimliliğin tanımını yapalım. Esasında 1940'lı yıllara kadar bilinen bütün badem çeşitleri kendine verimli olmayan çeşitlerdi. Bademlerin ataları, ata çeşitleri diyelim, kendine verimli olmayan çeşitler. İlk kez 1940'lı yıllarda kendine verimli kavramı üzerine çalışılmış. Ve 1970'li yıllarda ilk kez kendine verimli badem çeşitleri ıslah edilmiş. Tabii kendine verimli denildiği zaman bu anlaşılmayabiliyor. İngilizcesi self-compatible, kendisiyle uyumlu demek. Kendine verimli ise kendi kendine verimli ifadesinin kısaltılmış hali. Verimli olabilmek için başka bir çeşide ihtiyaç duymayan, kendi başına yeterli verimi sağlayabilen çeşitler kendine verimli. Yeterli verimli sağlayabilmek için başka bir tozlayıcı çeşide ihtiyaç duyan çeşitler ise kendine verimli olmayan çeşitler. İki model olduğundan bahsettik. Amerikan modeli ve İspanyol modeli. Amerikan modelinde esas olan meyvenin kalitesi, İspanyol modelinde kendine verimli çeşitler tercih edilmiş, kendine verimli çeşitlerin ıslahı gerçekleştirilmiş ve yüksek verimlilik hedeflenmiş. Amerikan modelindeki ağaçlar erken çiçeklenirken, İspanyol modelindeki ağaçlar geç çiçeklenmeye öncelik vermiş. Amerika'da erken çiçeklenerek piyasaya erken meyve sürme odaklı hareket edilirken İspanyol modelinde don riski olduğundan Avrupa ülkelerinde daha geç çiçeklenme ile don riskinden kurtulma hedeflenmiş. Bir badem bahçesini verimli arttırabilmek için iki tane temel yol var. Bunlardan birincisi ağaçlarınızdaki, bahçenizdeki çiçek gözü miktarını, meyve gözü miktarını arttırmak. Bu ağacın genleriyle alakalı bir durum. Çeşidin ne kadar çok meyve vereceği, ne kadar çok verimli olacak. Ve badem ağaçlarında meyveler supurlar üzerinde tutunur. Supurlar üzerinde çiçek gözleri yer alır. Supur İngilizce bir kelime ama Türkçe'de de kullanılıyor. Meyve gözlerinin yer aldığı, çiçek gözlerinin yer aldığı küçük dalcıklara, küçük dallara supur adı veriliyor. Ve bir supur üzerinde yer alan yaprak alanı, yaprak miktarı bir sonraki yıl ağacın oluşturacağı meyve gözlerinin miktarını belirliyor. Dolayısıyla bir yılda ne kadar çok yaprak alanı varsa supur üzerinde, ertesi yıl aynı supur üzerinde o kadar çok meyve gözü oluşuyor. Ama şöyle bir problem var ki supurlar üzerindeki meyvelerle yapraklar aynı yıl içerisinde birbiriyle rekabet eder. Dolayısıyla bu yıl çok fazla meyve tuttuysa supurlar, bu dolayısıyla yaprak miktarını azaltacak, yaprak alanını azaltacak ve daha az yaprak alanı ertesi yılın verimini etkileyecektir. Ertesi yıl daha az meyve gözü oluşturması anlamına gelecek aynı supurda. Bu da esasında badem ağaçlarında az veya çok bir periyodisite veya alternasyon denilen bir yıl verip bir yıl vermeme durumunun olabileceği anlamına geliyor. Bazı çeşitlerde periyodisite oldukça yüksekken, örneğin Frankoli çeşidi, Lauren'le, Feragnes'le, Guara ve birkaç çeşitle birlikte İspanya'da denenmiş, Avrupa'da bir bahçede denenmiş ve Frankoli'de ciddi bir periyodisite olduğu tespit edilmiş. Bazı yıllarda diğer çeşitlerin belki 1,5-2 katı daha fazla meyve verirken ertesi yıl neredeyse hiç meyve vermemiş Frankoli. Tam tersine Lauren ise kendi supurları üzerindeki meyvelerle yaprak alanı arasında dengeyi tutturarak her yıl istikrarlı bir şekilde meyve veren bir çeşit. Ağacınızdaki meyve gözü sayısını arttırmanın en temel yollarından bir tanesi ağacınızı düzgün şekilde besleyebilmek. Çevresel etmenlerin ideal koşullarda olduğunu varsayarak ağacınızı düzgün şekilde besleyebilirseniz ve sulayabilirseniz ve özellikle hasattan sonra sulamaya devam ederseniz ertesi yılki meyve gözü sayısını arttırabilirsiniz. Bir diğer verimliği etkileyen etmen ise meyve gözlerinin, çiçeklerin meyveye dönüşmesi, meyve tutması. Yapılan bir araştırmaya göre çevresel etmenlerin ideal olduğu ortamlarda badem ağaçlarındaki çiçeklerin %30 oranında meyveye dönüştüğü tespit edilmiş. Ama yine koşulların ideal olduğu belirli yıllarda bu oran %5'e kadar düşebilirken bazı yıllarda %40'a kadar çıkabilmiş ama ortalama %30 olduğunu söylemek yanlış olmaz. Ve bu çiçeklerin meyveye dönüşmesini etkileyen çevresel faktörler var. Bunlardan birincisi arıların faaliyetleri, hava koşulları ki o da dolayısıyla arıların faaliyetlerini etkiliyor.
Çok yoğun yağışın olduğu, havanın soğuk olduğu, çok rüzgarlı olduğu ortamlarda arılar dışarıya çıkmıyor ve tozlaşma azalabiliyor böyle durumlarda. Diğer bir faktör sıcaklık, rüzgar. Yoğun yağış yine polenleri yıkayabiliyor ve tozlaşma miktarını azaltabiliyor. Son bir faktör de don olayı özellikle. Don olayı da bazen tamamıyla bazen de kısmen ağaçlarda meyve kaybına sebebiyet verebiliyor. Badem çeşitleri arasında kendine verimli ve verimli olmayan çeşitler olduğunu söyledik. Kendine verimli olmayan çeşitler ki Amerika Birleşik Devletleri'nde çok yaygın. Nonpareil çeşidi Kaliforniya'daki ağaçların hemen hemen yarısını oluşturuyor. Akdeniz ülkelerinde de Feragnes çeşidi en fazla tercih edilen çeşitlerin başında geliyor ki o da kendine verimli olmayan bir çeşit. Peki tozlayıcı olmadan kendine verimli olmayan çeşitler meyve verir mi? Bu önemli bir soru. Hiç vermeyeceğine dair bir yazı okumuştum ama bu bence gerçeği yansıtmıyor. Kendine verimli olmayan çeşitleri tek başına dikerseniz ticari anlamda size kazanç sağlayacak seviyede verimlilik elde edemezsiniz. Ve tozlayıcı seçimde neye dikkat edilmesi gerekir? Tozlayıcıyı seçerken ana çeşidinizle aynı dönemde çiçeklenen, bu çok önemli, ve gen uyumu olan çeşidinizi tozlayabilecek çeşitler tercih edilmeli. Maalesef ülkemizde bu tarz hatalar yapılmış. Özellikle nonpareil ile aynı dönemde çiçeklenmeyen çeşitlerle nonpareil çeşidi tozlaştırılmaya çalışılmış. Ve gen uyumu da yine hakeza önemli. İki çeşidin aynı dönemde çiçeklenmesi yeterli olmaz. Araların birbirlerini tozlayabilen çeşitlerin tercih edilmesinde büyük önem var. Kendine verimli olmayan çeşitleri tercih etmenin en büyük avantajı meyve kalitesi. Özellikle iri meyveler ve iç oranı yüksek meyveler elde etmek mümkün kendine verimli olmayan çeşitlerle. Fakat bunun dezavantajları var. Bir verimlilik kaybı söz konusu. Özellikle tozlaşmayı sınırlandıran çevresel etmenlerin yoğun olduğu dönemlerde verimlilik elde etmeniz çok zor olabilir. İkincisi de ana çeşidinizin yanında tozlayıcı çeşide katlanmak zorunda kalırsınız. Feragnes diktiyseniz Ferraduel çeşidine, Nonpareil diktiyseniz Monterey ya da Carmel çeşitlerine katlanmak zorunda kalırsınız. Bu da pek çok faaliyetinizi zorlaştırır. Pazarlama aşamasında iki çeşit birbirine karıştıysa bu istenmeyen bir durum olabilir. Aynı şekilde kabuk kaliteleri, kabuk sertliği farklı olabilir. Kabuklarının kırılması, yeşil kabuktan ayrılması, hasat dönemini zorlaştıran bir faktör olabilir bu. Ağaçların gelişim şekli farklı olduğundan budamayı da etkileyebilir. Kendine verimli çeşitler ise Lauren'le birlikte Penta, Soleta, Bellona, Macaco, Vairo, Marinada, Constanti gibi pek çok kendine verimli İspanyol çeşitler var dünyada. Özellikle İspanyollar tarafından, İspanyol enstitüleri tarafından üzerine yoğunlaşılmış ve bir kısmı özellikle de geç çiçeklenen çeşitler olarak ıslah edilmiş. Guara çeşidi bildiğim kadarıyla İspanya'daki en yaygın çeşit. Avantajları yüksek verimlilik. Özellikle tozlaşmanın zorlaştığı ortamlarda, yoğun yağışın olduğu, havanın soğuk olması nedeniyle arıların çalışmadığı dönemlerde kendine verimli çeşitler bariz bir verimlilik üstünlüğü sağlar. Ve bahçenizde tek çeşit dikerek bütün faaliyetlerinizi ortak yürütebilirsiniz. Ancak kendine verimli çeşitlerin şöyle bir dezavantajı olabilir. Özellikle bolluk döneminde, yani o yıl bütün bahçelerin verime yattığı, ciddi seviyede verim verdiği dönemlerde ciddi bir arz oluştuğunda meyve kalitesi iyi olan çeşitlerin pazarlanması daha kolay olabilir. Dolayısıyla kendine verimli çeşitlerin daha küçük meyveleri olacağından, daha nispeten kalitesiz meyveleri olacağından kendine verimli olmayan çeşitlerin piyasada pazarlanması, satılması çok daha kolay olabilir. Kendi çevresel etmenlerinizi, kendi koşullarınızı göz önünde bulundurarak çeşit seçimini yapmanızda fayda var. Yani çok verimli bir çeşit sizin bahçenizde verimli olmayabilir. Yani çok verimlidir ideal koşullarda ama don riski varsa o çeşidi seçmeniz doğru olmayabilir. Susuz arazilerde verimli, özellikle kendine verimli çeşitleri tercih etmeniz riskli olabilir. Özetle verimin önündeki engeller yanlış çeşit seçimi, verimsiz çeşitlerin seçilmesi, yanlış tozlayıcının seçilmesi, kendine verimli veya verimli olmayan çeşit seçimi yapılırken yapılan hatalar, zirai don olayı, tozlaşmanın yeterli seviyede gerçekleşmemesi, bazı yanlış algılar bademcilikle ilgili ki susuz badem olur anlayışı, verimliliğin önündeki önemli engellerden. Hastalıklar, yetersiz sulama ve besleme, hasat sonrası sulama ve beslemeye devam edilmemesi, bademcilikteki verimliliği etkileyen en temel unsurlar arasında yer alır. Verimliliğe uzun vadeli bakılması gerekir. Bu çok önemli. Yani özellikle alternasyon periyodisitesi olan çeşitlerin bir yıl verip bir yıl vermeyen çeşitlerin o verimli yıllarına aldanmamak gerekir. Verimlilik uzun soluklu değerlendirilmesi gereken bir kavram. Hoşça kalın, güvende kalın.